mætti þrátt fyrir það með sterkt lið til leik svo var öflugri aðilinn framan af leik. Austurríki hafði í raun ekkert ógnað markið þegar Alexandra Jóhannsdóttir gerðist brotlegin innan teiks. Sarah Puntigam, stjarna austurríska liðsins steig á punktinn og skoraði framhjá Fanni Ingu Birkisdóttur. Ísland fékk þó nokkur færi til að jafna. Hildur Antonsdóttir hitti boltan illa eftir langt innkast Sveindísar Jane seint í hálfleiknum og boltinn yfir. Þá fekk Guðrún Arnardóttir dauða færi undir lok hálfleiks en skalli hennar yfir markið. Staðan 1-0 í hálfleik. Áfram var ógnað eftir föst leikatriði og loks uppskar Ísland eitthvað þegar vítaspyrna var dæmd á 75. Mínútu. Harður dómur þar sem boltinn fór í olnboga og höndin upp við líkamann en því fékkst ekki breytt og ekki kvörtum við Íslendingar yfir því. Fyrirliðin Glódís Perla Viggósdóttir steig á punktinn, stutt tilhlaup, örugg spyrna, ekkert mál, staðan 1-1. Ólöf Sigríður Kristinsdóttir komst nærri því að stela stigunum þremur með hörkuskalla eftir hotspyrnu en Manuela Sinsberger varði vel í austurríska markinu. Leiknum lauk 1-1 og eru Ísland og Austurríki áfram jöfnastigum með fjögur hvort í öðru til þriðja sæti riðilsins en liðin mætast aftur hér heima á þriðjudaginn kemur.